Benim adım Loredana. Ben İtalyan kökünde. 63 yaşındayım. İsviçre büyüdüm. 95'te Türkiye geldi. Benim kökümden İtalyan. Babam ve anne İtalyan. Ben İsviçre'de büyüdüm. 2 yaşındayken orada gittik. Ondan sonra orada okul okudum. 14, 11, 12 falan kilise, biz Hristiyan, Katolik gönderiyordu anne. Tabii ki böyle kültürel, tabii ki daha çok normalde bize gönderiyordu. Orada da tabii ki kilisede var İsviçre'de. Benim orada en çok rahatsız etti olay günah çıkartma. Biz o zaman da zaten çocuk. Ben de diyordum ki ben ne söyleyeceğim, ben ne yaptım ki? Yani böyle saçma sapan bazı uyduruyorduk. Ondan sonra beni ama o çok rahatsız ediyordu. O peder orada hiç beğenmiyordu. Çok sinirliydi. Ondan bize çok korktu. Mesela şeytan sizi alacak falan, cehennem falan da çok konuşuyordu. O benim çok travma oldu. Bayağı hep kötü rüya görüyordum o zamandan beri. Zaten biraz bir korkak bir şey vardı benim, yani hassas. Benim anneannem de geldi. Benim annem de genetik olarak biraz hassas, yani mesela çok rüya görüyoruz. Çok görüş şeyleri de var. Mesela birisi arıyor. Biz daha önce onu anlıyoruz ya ve bir olay oluyor. Bazen öyle olaylar oluyordu. Yani bizim aileden zaten vardı. Babam taraftan değil, annem tarafta daha çok. Ondan sonra böyle olaylara çok olmuş ama işte çocuk olduğu zaman da fazla önem veremiyor. Normal, yani benim babam iş yapıyordu, ağır bir iş, orada çalışıyordu. Annem de evde çalışıyordu. Sonra biraz dışarıda çalışıyordu. Yani normal ama en çok o olay. Ama bize yeni mi tabii ki gönderiyordu. Biz anlatamıyorduk tabii ki öyle şeyleri. Benim en çok böyle korkak. Yeni mi sonra ben bazı filmlere bakıyorduk. Mesela böyle şeytan filmleri var. Yeni mi merakım vardır ama çok korkuyordum. Ama o zaman çocuk tabii ki o kadar da değil. Sonra benim anne babam da İtalya dönüş yapmışlar. Bayağı ben o zaman da 20 yaşında falan da 21. O zaman başka işler de yaptı. Maalesef annem dinlemedi, okumadı. Sadece 8 sene ortaokul yaptım. Biraz inatçı bir tipin. İstediği yapmak istediği tipimde. Ondan sonra dinlemedi. Çok pişmanım şu anda ama işte öyle geçti. Sonra işte tek başına bir ev tuttum. Benim küçük kardeş daha öğrenciydi. Yani okul öğrencisi, staj. O da gitmek istemedi. Onu ben baktım. 2 sene falan. Ona para bıraktılar tabii ki. Öbür kardeş 1 yaş daha küçük. O zaten nişanladı. O daha erken gitti. Başka bir şehirde ama yeni İsviçre'de. Ondan sonra ben de o kardeş beraber yaşadı. Biz de Türkiye olarak hiçbir şey duymadık. Çünkü o zaman ne internet vardı, sadece televizyon vardı. Televizyonda o zaman da pek bir şey göstermiyorlardı. Ya ben de o kadar değil. Çok okuyorduk ama demek işte doğru dürüst kitaplar okuyorduk ama işte öyle kitapları yok yani o zaman da. Duymadık biz o zaman da. İsviçre'deyken, gençken önce işte kardeş beraber yaşadım. Benim merakım hep astrolojiydi. Fal tam değil, astroloji. Hatta benim öbür kardeş bana bir doğum günü bir tane koskocaman bir astroloji kitap hediye etti. Ondan sonra bunu çok yaptım. Çok merakına sardım. Hatta işte bizim böyle hassas şeyleri vardı. Rüyada çok falan da görüyorduk ama o kadar rüya kitapları da vardı. Ya bayağı o yönde ben bayağı araştırdığı gittim. Ondan sonra bir kere daha ileride zamanda kardeş gitti kendine. Yani kendi
evine gittiği zaman ben de tek başına kaldım, çalışıyordu. O zaman yeni bir işe girdi, sigorta iş, büyük bir firma. İlk defa büyük bir firma çalışmaya başladı. Öyle devam ediyordu. Ya bazen işte o zaman çok özgürdü, öyle diyelim. Bizim öyle bir şey yoktu o zaman, yani sen nereye çıkıyorsun, kime falan. Eğleniyorduk, gidiyorduk, çıkıyorduk ama içinde hep sanki bir yanlış bir şey yapıyorum vardır. Ondan sonra işte bazen kabus görüyordum ama neden görüyordum, nasıl, onu birleştiremiyorduk nasıl. Sonra en son yakın olay, en büyük olay, böyle anlatayım. Bir tane genç tanıştım. O genç dedi ki galiba biz yani böyle tanıştık. Nasıl şimdi bugün internet sitelere tanışıyorlar. O zaman da gazete vardı böyle. Gazete tanışmak için gazete yazıyorlardı. Ben onu da bir arada merak sardı. Bu gençle tanıştık. Randevulaştı. Bu dedi ki galiba sen benim kader gibi bir şey dedi. Çünkü ben de daha önce bu biliyordu ben nasıl geliyorum. Ben de onun rüya görüyordu. Baya çok güçlü bir şey olmuş. Ama ben o ne yapıyordu daha bilmedi. Sonra benim evine gelmeye başladı. Benim bir kedi vardır. Kedi de bazen öyle bakıyor ya havada. O bana diyordu mesela, diyordu ki şimdi bu bir şey görüyor. Cin biz hiç duymadım, öyle diyelim. Sadece öyle diyordu. Şimdi öyle bir şey ben de görüyorum, o kedi bunlara görüyor. Yaratık artık bilmiyorum. Sonra bana bir şey götürüyordum, ben rüya görüyordum. Nerede gidiyordu, nereye gidiyordu, ilginç yerlere gidiyorduk zaten. Teleferik bir kere gittik bilmem ne, İsviçre çok güzel yerleri var. Teleferik nasıl gidiyorum, bütün rüyalar bir gün önce görüyorduk, sonra o geliyordu bana nasıl hediye verdi, nereye gidiyorduk, her şey görüyordu. Aynı tıpatıp çıkıyordu. Yani bunun güçlü bir büyü bir şey yapıyordu, nasıl yapıyordu bilmiyorum. Ondan sonra önce böyle iyi gidiyorduk, yani sanki çok iyi ikimiz şey oluyoruz. Hatta bana dedi ki benim kardeşte bir sorun var, çocuk olmuyor. Gerçekten benim kardeş o en küçük çocuk olmadı. O zaman da söylüyordu. Ondan sonra dedi ki ben ayna bakıyorum, aynada çok kötü şey görüyorum. Hatta şimdi sonra öğrendik ya, peygamberde de çok ayna bakmıyorum, o zaman ben bilgim yok. Ondan sonra diyorduk ben düşünüyorum, aşağıda görüyorum, sanki toprağın içinde giriyorum, böyle küçük cüce yaratık görüyorum. Sonra ben korkmaya başladım. Sonra bu bana aile tanıştı, babası çok kötü ölmüş. Demek o bir yerde içindeydi ama ben daha onu bilmiyorum. Bir gün bana dedi ki en büyük banka var ya İsviçre. Dedi ki orada girmek istiyorum. Orada çok sadece belirli kişi giriyor. Herkes orada girmiyor. Ben onun için çalışıyorum girmeye. Annesi tanıştı. Aslında onlar biraz zengin de. Ondan sonra annesi çok korkuyordu, bana dedi. Tek başına beni konuştu. Bu oğlan da doğru yola götür. Bu odası kapanıyor. Babası öldükten sonra çok garip sesler çıkartıyor. Çok garip şeyleri yapıyor. Ben de bilmiyorum, korkuyorum. Ondan sonra ben de bilmiyordum tabii ki. Babası zaten öldükten önce ben çok kötü yaratık görüyorum diyorduk, böyle ölmüş. Onun ölmüş şekli de çok kötüymüş. Ondan sonra ben öğrendi, daha doğrusu öğrenmedi ama bana bir anda gelmedi bir daha. Bana ulaştı bir mektup, bir arkadaş vardır. O arkadaş bana bir mektup gönderdi, dedi ki bir daha seni göremez bu mektup. Ben hiçbir şey bilmiyor dedi. Onun hakkında bana bir şey soramazsın. Tek bu mektup sana vereyim. Mektup tabii ki şimdi tek bilmiyorum ama ne yazıyordu? Sen benim yol aynı olmayacak demiş. Sen başka yol gideceksin, ben başka yol. Onun için bir daha biz görüşemeyiz. Çok üzüldüm tabii ki. Neden öyle oldu? Şimdi bu gittikten sonra çok garip olaylar olmaya başladı. Ben şimdi tek başına oturuyorum, işe gidiyorum, geliyorum. Akşam uyamıyorum. Yani bilmiyorum kaç haftadan beri uyamadı.
Böyle gözlerimi şişiyordu. Gecede telefon çalıyor ama kimse yok. 12'den sonra falan. Orada normal telefon çalmaz o saatten sonra. Telefonda gidiyorum. Artık gittim telefonla. Baktım telefon sadece duydum bilmiyorum. Bir anda da bir karabasan da oldu. O zaman da bilmiyordu karabasan. Ama bayağı kötü oldu. Sonra lambada da kapatamıyordu. Yani böyle olaylara olmaya başladı. Bir gecede ben rüyada görüyorum. Lamba patlıyor, benim lamba. Yani ampul. Sonra ben uyandım korkudan. Lamba açmaya çalışıyorum, patlıyor gerçekten. Artık böyle olaylar oldu. Çok korktum. Artık uyamıyordum. Çok kötü geldi. İş yerinde bir tane arkadaş vardı. O bana dedi ki onun annesi öyle şeylere ilgileniyor. Ona sor. Orada sordu. Yine mi doğru şey değil ama o bana dedi sana kitap vereyim. Nötre olman lazım. Bütün senin o kitaplara at dedi. Ne varsa. Attım ama tam atmadı. Bodrum aşağıda indirdi onlara. Benim evinde olmasın. Bana bir garip kitap verdi. Hala bugün ne yazıyor bilmiyorum. Nötr kitap demişler ama ne yazıyordu hatırlamıyorum. Bana çok garip geldi. Okuyamadım tabii ki. Bıraktım ama biraz sakinleşmiş yani. Sonra ama psikoloja gitti. Artık dedim ki uyamıyorum yani. Çok kötü oldum. Psikologa gitti. Bana bir iğne yaptı. Uyudım. Ben hatırlamıyorum hiçbir şey. Uyandım mı doktor bana sadece öyle dedi. Sen çok hassassın ondan. Ben artık ne dedim uyanınca? Ne oldu bilmiyorum. Doktor sadece bunu dedi. Hap vermek istedi. Ben dedim yok ben hap yani eve gitti ama haplara karşıydım o zaman da almadım öyle haplar. Demek sakinleştirici hap kesin verdi. Almadı haplara. Öyle tabii ki devam etti. Ondan sonra bayağı öyle git gel. Şimdi işte o sorun geliyor. Nasıl İslam tanıştı aslında? Dine bağlı böyle. Allah'a inanıyordu. Tabii ki biz orada başka Dio diyoruz İtalyanca ya veya Gott Almanca'da. Allah bilmiyordum. Hiç duymadım. Hatta bir film vardı çok eski böyle Amerikan filmler. Belki orada var böyle bir şey. Sadece Leyla bir isim hatırladı ben. Onu hata şimdi koydum kendime. Yoksa hiçbir böyle bir şey duymadık eskiden. Çünkü internet ne hiçbir şey yoktu. Ondan sonra iş yerinde dedim en son benim gitti iş yerinde. O büyük sigorta firmada benim gibi bir tane kız çalışıyordu. Benden 1 yaş sadece büyük. O da benim gibi İtalyan ama İsviçre'de büyüdüm. Beraber çalışıyorduk. Yani bayağı başka kişiler de orada çalışıyordu. Beraber yani orada çalışıyorduk. O bir tane Tunus tanıştı. 85'te falan galiba. 85'te. Bu evlendi. İlk defa Tunus'a gitti. Bu hiç inanmıyordu. Ben yenime inanıyordu. Bu hiç inanmıyordu. O tam denk geldi. Kurban Bayramı. Evet. Kurban Bayramı'nda denk geldi. Bir de o hanım ben mesela biz hayvanları çok seviyoruz. Benim babam falan da benim böyle bir korkum yok. Bu hanım çok korkuyorduk hayvanlara. Sevmiyordu değil, korkuyorduk. Yani dokunamıyordu. Öyle bir korku var aşırı. Ondan sonra gittiler. Bu bana da anlattı. Geri geldi. Bana bu olayı anlatmak istedi. Çünkü dedi ki ben hep korkuyordu falan böyle bir olay yani beni Müslüman falan da alaksi yapmak istemedi. Sadece beni anlatmak istedi. Ondan sonra bana anlattı. İşte o koç almışlar. Onu bağlamışlar bir yerde. Sonra bu dedi şimdi ben denemek istiyorum. Dedi ona anlattılar. Hatta o koç hiç korkmaz. Sonra işte kesince falan konuşacak falan onu hikaye anlattılar. Bu dedi ki inanmıyorum ki ben bunu kendime gözüne görmek istiyor. Ona öyle göstermişler. Kendine gözüne gitti. Öyle dedi ki ben çok korkuyordum ama sırf onu görmek için şu kadar yakın gitti ki. Gerçekten dedi benim kendime gözü gördüm. Hayvan öyle yapmış. Bıçağı kendi. Sanki hayvan dedi beni kesin. Demek Allah onu öyle göstermişler ilk. Ondan sonra çok etkilendi.
etkileyince bana bunu anlatmak istemişti. Şimdi bizim başka İsviçre arkadaş orada var falan da ama demek beni daha çok yakın gördü. Ondan sonra ben o ilk bana böyle şey anlattı. Hangi şimdi kelime bilmiyorum. Belki Bismillah de bana öğretti. Dedi ki bunu söyleneceğiz. Çünkü bir şey olabilir. İlk o da biliyor şimdi. Tam bilmiyor ama bildiği şeyle bana anlatıyor. Oturuyorduk bir yerde. Ara sıra konuşabiliyor. Çünkü ortamda çalışıyoruz. Büro ortamda, ofis ortamda ara sıra oluyor yani böyle. Pencere var orada. Yeni bina orada yapmışlar. O pencere işte bu ilk bu. Böyle bir nur. Ama ben onu görmüyorum. Bu nur içinde girdi. Bunu hissettim. Artık nasıl hissediyor bilmiyorum. Bazen diyorlar ya öldüler ya ölmemişler böyle bir şey ışık görüyor. İşte öyle bir şey ama onu anlatamam. O ilk buymuş. Ama ben bilmiyorum neden öyle bir şey oldu. Bu olduktan sonra her gün şu kızına soruyorum. Daha bana anlat. Ne gördü, ne oldu, ne anlat. Yani her gün. Böyle olunca İsviçre arkadaşlar artık ne fısıldıyorlar bunlar her gün. Merak ettiler. Biz tabii ki söylemiyoruz. Dedik yok bir şey yani yok bir şey. Ondan sonra böyle devam etti. Artık onun evine gidiyorduk. Onun kocası tanıştık. Konuşuyorduk işte. Ama daha şey yoktu yani falan. Öyle başladı. Sonra ilerleyince bana kocası dedi yani çok ilgi duyduğu için ona bir Kur'an hediye ederim. Ama daha tabii ki dil ne, Arapça ne başka bir şey bilmediği için Almanca belki var. Araştırdılar onlar. Bana almışlar bir tane kitap. Onu ben eve götürdü. Şimdi işe gidiyordu ya akşamda bazen işte televizyonun önünde uyuyordu. Ama ben dedim tamam başlayacağım merak ettik tabii ki o Kur'an'da ne yazıyor. Şimdi ben hatırlıyorum ilk sayfa okudum. O galiba Fatiha, sonra Bakara suresi. Şimdi sadece Fatiha ve Bakara suresinin bir sayfası. Öyle hatırlıyorum. Hala o kitap benim evimde. Onlara okudum. Sonra uykuma daldı. Böyle kitabın elinde uykuya daldı. Şimdi rüya görüyorum. Şimdi orası çok önemli. Bir anda şimdi ben hala korkuyorum ya o kabus görüyordum. Rüyanın içinde zannediyorum ben hala korkun içinde. Onu anlatayım. Şimdi böyle bir Mekke gibi, tamam Mekke ben şimdi bilmiyorum ama böyle anlatayım. Öyle bir şey görüyorum. Böyle yollar, böyle dar yollar. Kadınlar, erkekler var. Böyle ama başörtü böyle doğru dürüst bağlamadılar yani. Böyle yamalak. Hepsi korku içinde kaçıyor. Ben de şimdi orada rüyanın içinde onları görüyorum. Ben de oradayım. Diyorum bunlar niye kaçıyor? Ne oldu? Sonra arkada bakıyorum, görüyorum bir tane bembeyaz bir gömlek bir adam. Burada ama gözükmüyor. Yani yüzüne gözükmüyor. Yüzüne hatta böyle bir ışık gibi gösterdi. Bembeyaz bir şey. O da bir şey elinde var ama hatırlamıyorum ne var elinde. Sanıyorum bu onlara kovalıyor. Ben şimdi ortadayım. Bu arkada önünde bu insan kaçan. Ama nasıl korkuyorlar? Ben de şimdi korkuyorum. Onların beraber koşmaya başlıyorum. Ama nasıl koşuyorum? Ne oldu? Hiçbir şey bilmiyorum. Ondan sonra koştu. Bir baktım o insan bir anda başka bir yol gittiler demek. Ben de baktım hala geliyor arkada. Nereye gideyim şimdi böyle? Baktığı zaman bir cami. Ama cami ben bilmiyorum. O minare ama hatırlıyorum. Ama ben şimdi ne cami ne minare hiçbir şey bilmiyorum. Sadece sonra tabii ki biliyorum onun için söylüyorum. Böyle bir şey görüyorum. Diyorum ki hemen oraya içeri gireceğim. İçeri girdim. Ama böyle giriyorum. Korku içinde böyle bakıyorum etrafında nereye kaçabilirim. Şimdi koskocaman bir Kur'an görüyorum. Rahlın üstünde ama bayağı böyle alt ama şu kadar yani kaç metre bilmiyorum. O kadar büyük ki açık. Kurdele de hatırlıyorum. Kırmızı kurdele. Açık. Ondan sonra ben ama şimdi bilmiyorum bu ne. Sadece onu görüyorum tabii ki rüya içinde. Sonra orada bir pencere görüyorum. Hatta arkada sesleri duyuyorum. Demek o geliyor.
Ne istiyor benden? Ne oldu? Pencere gördüğü zaman dedim orada bir açayım, belki orada atlatabilirim. Bir açtım pencere böyle. Bir nur, aynı şu nur. Ama o kadar anlatamam. O kadar bir nur, o kadar bir sapsarı bir, artık bilmiyorum yani ne anlattım. O zaman da uyandım. Ama uyandım, sanki kabus gördüm. Korktum, terledim. Öbür gün tabii ki gitti anlattım. Bu da güldü, dedi niye gülüyorsun, ben o kadar kötü. Yok, sen kötü görmedi ama ben rüya tabir edemiyorum dedi. Benim kayınvalidesi Tunus'ta arayayım, o çok güzel rüya tabir ediyor dedi. Yanlış bir şey söylemek istemiyor dedi kız. Ya o zaman o evli yani kadın. Sonra gitti, onları aramışlar. Öbür gün bana yeni mi söyledi, dediler sen Mekke'de işte böyle bir inanmayanlar var. Bu peygamber olabilir, başka bir veli olabilir artık çünkü yüzüne göremedik. O onlara kovalıyor. Seni işte kovalıyor. Doğru yolda işte o gördüğü şeylere senin doğru yol demiş. Rüya bu. Ondan sonra araştırdı işte biraz ama o kadar araştırmadı daha. Sonrası işte geliyor. 1986 oldu. Ondan sonra ben evlendim. Aynı İsviçre'de tanıştı benim eşim. O da Türk oldu. Biraz işte korku yapmışlar ona Türklerin ilgisi ama tanıştık işte. Onu şimdi detaylı anlatmayayım. Ondan sonra 95 oğlum oldu önce 88. Sonradan 95'te kızım oldu. Benim adam da bayağı döndü. Ben de orada konsolası gitti, orada şehadet getirdi. O da dedi ki işte öyle bir şey orada öğrendik. Onu getirdik ama çok detaylı daha bilmiyorum. Çünkü o daha Türk kitap daha çok aldım. Bende de sadece bu Kur'an'ım var Almanca olarak. Sonra bir tane kadın tanıştık orada. O da zaten konferans veriyordu. Türk kadın. Konsolos için çalışıyordu. Hem de dini, 3 tane büyük dini yani Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam onu çağırıyorlardı. İsviçre'de onu büyük konferans veriyordu. Tam iyi bir kadın tanıştık. Yakında oturuyordu, bilmiyorduk. Öyle oldu. Ondan sonra bu dedi çok kitaplar var. O bana da çok yardım etti. Bayağı detayları anlattı. Kadın olarak ben istemiştim. Çünkü benim bey iyi anlatamıyordu. Kendisi dönüş yapmış tekrar. Ondan sonra ama fazla yaptı. Öyle söyleyeyim. Onun için bana işime gelmedi. Dedim ki ben kadından duymak istiyorum daha detaylar. Bir de kitap istiyorum. Almanya'da da çok kitap var. İsviçre'de daha çok yoktu o zaman da. Ya ve Cenevre, Fransız tarafta var. Neyse ben orada da gittik. Orada kitap bulduk. Onları hepsi yuttum. Öyle diyeyim. Okumadım, yuttum. Çünkü bütün benim sorular, önceki sorular demek nasıl ben, niye korkuyorum, niye öyle oluyor, neden öyle oluyor. Bütün sorular cevapla buldum. Ben hemen anladım. Benim için çok kolay. Dedim ki niye daha önce onu bilmiyordum. Mesela o cin meselesi, neden ben bir şey korkuyordum, o şeytan gerçekten mi var, niye beni korkutuyorum. Her şey öğrendim. Ama işte o Hristiyanlık sana korkutarak, şimdi bilmiyorum ama o zaman da korkutarak anlatıyor. Belki burada da öyle yapmışlar biraz. İşte yanlış yöntem. O zaman da sen soğutuyorsun, öğrenmiyorsun. Ama ben kitaptan o kadar güzel yuttum, öğrendim ki anladım. Benim için çok kolaydı. Hatta benim bey dedi ki sen nereden biliyorsun bu kadar? Çünkü o yavaş okuyordu. Yeni dönüş yapıyordu. O da sadece duyduğu eski şeylere tabii ki yeni öğreniyordu. Hatta o cemaat de vardır İsviçre'de. Oraya gidiyorduk ama o biraz fazla dönüş yaptı. Ekstrem biraz. O benim işine gelmedi ama yapacak bir şey yok. Ondan sonra küçük bir kitap buldu. Çünkü bana dedi ki kapatman lazım. Ben dedi ki ben niye kapatayım bilmeden bir şey yapayım. Ondan sonra önce namasamı bana öğretti. O bana öğretti.
Tamam, biraz sureler öğrettim. O zaman ezberle biraz daha kuvvetli. Onlara ezberledik. Namaz kılıyorduk ama şu kapatma olay benim girmedi o kadar. Ondan sonra bir kitap buldum. Hatta önceki kapatma çok kötüymüş. Utanıyordum dışarı gitmeye. Benim işin hiç gelmiyordu. Bana diyor ki sen alışırsın. Yok, ben alışmam dedim. Köşe gidiyordum, çıkartıyordum. Çünkü ben içindim, anlamadım ki. Hatta oğlan vardır o zaman da. Ondan sonra o kitap buldum. O da Almanca, bir kadın onu yazdım. Hatta şimdi bugün bilmiyorum. Unuttum ne yazdım. Ama benim o kadar kafama girdi ki tamam dedim. Şimdi anladım. Ondan sonra inanır mısın çok kolay oldu. Dedim ki tabii ki. Ondan sonra bu yaptıktan sonra İsviçre komşular bile gelmişler, bana çok nazik sormuşlar. Siz niye kapattınız? Nasıl olmuş? Ama nazik olarak. Demek işte kendimi güzel gösterdi. Öyle olmuş. Şimdi ben hep kabus görüyordum. Şu adam bazen diyordu ya bir şey görüyorum, neymiş? Ya ve bu karabasan bende nedir? Neden ben bu kadar hassas, her şey o büyü falan da duyuyoruz ya, televizyonda belki filmler var ama ben onlara doğru dürüst bir yerde koyamıyorduk. Bir de şu İsa olay var ya, Hazreti İsa. Bu orada ilk defa Kur'an'da okudum, Almanca ama o zaman da. Bu ölmedi, onu şey yapmadım. O bana çok sonra dedi ki ha işte ben haklıydım. Böyle bir şey olamaz. Niye onu şey yapıyor? Çünkü bu haç beni çok rahatsız etti. Bu kadar rahatsız etti ki korkuyordum ben o haçtan. Demek doğru korkuyorduk çünkü o haç yok normalde. Olmaması lazım. Ondan sonra bu beni çok sevindi. Bir tane olay daha var. Ben küçükten beri bütün insan benim için ayna. Siyah falan. Bu benim çok güçlü bir şey hep. Hatta bazı insan bana diyor sen hayal görüyorsun, öyle bir şey yok. Sanki başka insan daha üst falan. Ben o şeylere çok güçlüyüm. Haksızlık falan benim çok güçlü. Bu Kur'an'da her şey buldum ya. Bu bütün hikayeleri böyle taş oturdum gibi söylüyorsun ya. Bu kadar tamam dedim, ben niye onu biliyorum? Demek benim doğru düşündüm, benim önceki düşündüğüm doğru çıktı. Onun için benim çok kolay oldu. Yani hiç şüphem olmadı. Hatta bu surede de buldum. Herkese sizin bu topraktan, şu topraktan siyah bilmem ne. Her şey tam çıktı. Şu cinler neden öyle, neden o şeytan falan. Ona beni korkmadım ki Kur'an okununca. Çünkü orası bu kadar mantıklı ki. Ama Hristiyan olarak mantıklı olmuyor işte. Seni sadece korkutuyor. Yani küçük çocuk niye öyle bir şey? Yani niye günah? Sonra bana demiş ki orada hoca, sen zaten şimdi bütün günahları sanki arıtmış senin önce. Onu da çok sevindim. Çünkü benim eşim sen önceki niye öyle yaptı, şöyle yaptı. Çok özgürdü ya, bana bayağı vurdu yüzüne bunu. Sonra o hoca onu da söyledi. Saymıyor. Bunu da çok sevindim. Yani şimdiki sayıyor, önceki saymıyordum. Yani bayağı şeylere böyle yaşadım yani. Önce bu kadar görmüyorduk. Hiçbir şey görmedi. Bugün daha çok görünüyor. Eskiden dediği gibi sadece böyle bir film gösteriyor. Allah Allah böyle garip garip namaz kılanlara gösteriyordu. Onu hatırlıyorum ama yoksa hiçbir şey hatırlamıyorum. Görmedi. Bir de kişiler orada yurt dışına sadece kötü gösteriyorlar. Çünkü bazıları da işte korkutuyorlar. Yok onlar bıçak çekiyor. Yok öyle yapıyor. Sana böyle gösteriyorlar. Yok terörist, yok şu. Sonra daha yani ilerlemiş zaten öyle gösteriyorlar. Hatta benim anne zannetti burası İran gibi, hepsi kapalı. Geldi çok şaşırdı anne. Yani böyle bir medya çok yanlış gösterdi. O zaman işte internet olmadığı için kendini araştıramıyorsun. Ben burada geldi bir şey böyle fark ettim. Ya bu insan sanki ben onu tanıyorum burası. Bana hiç şey gelmedi. Onun için bu kadın benim en yakın oldu. Çünkü o da İslam seçtiği için demek
Ondan sonra ben onu duydum zaten camilerde daha, Kur'an daha derinlere gittiği zaman her şey daha iyi anlattı. Şu işte o çocuk niye öyle yapıyordu, niye şu masumlar bütün şeyleri yavaş yavaş her şey öğrendi. Taşlara daha çok oturmaya başladı. Şimdi benim annem babam bir şey demediler. Onlar da zaten benim anne çok inançlı. Çok güzel gördüm öldükten önce. Ona da güzel bir rüya gördüm. Hatta rüyama girdi her şey. Babam biraz çok iyi bir adam ama çok küfür ediyordu. O 2 sene Nazilerin kampına olduğu için onu da çok kötü göstermişler Hristiyanlık. Çok kötü şeyleri var. Onun için biraz ama iyi bir adam. Ama hiç karşı bir şey demedi bizim önünde. Biz böyle gittik. Başörtü gitti. Hiçbir şey demediler. İyi yani. Yani onda. Başka insan da fazla orada yaşamadım. Benim kardeşleri de hiç karışmaz. İşte orada Avrupa'da biraz böyle bir şey var. İnsan kendine seçti. Biz niye karışayım? Orası benim problemim yok. Burada geldi biraz karışık oldu. Yani okumak. İyi kitap okumak. Doğru yerlere bulmak. Şimdi belki daha kolay internet varken. İyi yerleri araştırmak, iyi yerleri okumak. Çok var. Karışık yerleri var. Ama artık hepsini biraz daha akıllı. Böyle söyleyeyim. Bizim zamanında belki daha zor. Yani bunu söyleyeyim. Ama okumak çok önemli. O hak hepsi aynı, insan hepsi aynı olması, bütün şeylere çok matematiksel, mantıklı cevaplar, en çok bu. İslam aslında kolay ama insan zor yapıyor, öyle diyeyim.